Sett. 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 Diskur. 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 Aftur. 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 Hata. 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 Era. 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 Hægur. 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 Snákur. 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 Finnst. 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 Välja. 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 Fylka. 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 Sett. Sett. Diskur. Diskur. Aftur. Aftur. Hata. Hata. Era. Era. Hægur. Hægur. Snákur. Snákur. Finnst. Finnst. Välja. Välja. Fylka. Fylka. Öga. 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 Skæri. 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 Lím. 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 Lágt. Lágt. Lágt.
Látt. Líkami. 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 Fullur. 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 Njóta. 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 Hætt. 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 Setja. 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 Dýrst. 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 Auga. Auga. Skæri. Skæri. Lím. Lím. Látt. Látt. Líkami. Líkami. Fullur. Fullur. Njóta. Njóta. Hætt. Hætt. Setja. Setja. Dýrst. Dýrst. Öxl. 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 Í. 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 Buxur. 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 Von. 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 Via. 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 Kaldur. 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 Móðir. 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 Fjólublátt. Fjólublátt.
Fjólublátt. Fjólublátt. Opin. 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 Sína. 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 Öxl. Öxl. Í. Í. Buxur. Buxur. Von. Von. Nie. Nie. Kaldur. Kaldur. Móðir. Móðir. Fjólublátt. Fjólublátt. Opin. Opin. Sína. Sína. Ljótt. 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 Hugsa. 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 Ást. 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 Syngja. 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 Hreint. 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 Rannsókn. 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 Snerta. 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 Sokkar. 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 Flytja. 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 Ljótt. Ljótt. Hugsa. Hugsa. Ást.
Ást. Syngja. Syngja. Hreint. Hreint. Rannsókn. Rannsókn. Snerta. Snerta. Sokkar. Sokkar. Dýr. Dýr. Flytja. Flytja. Hníf. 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 Spyrja. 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 Senda. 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 Strokleður. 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 Draga. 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 Gera. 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 Hár. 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 Loki. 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 Ömmu. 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 Hattur. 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 Hníf. Hníf. Spyrja. Spyrja. Senda. Senda. Strokleður. Strokleður. Draga. Draga. Gera. Gera. Hár. Hár. Loki. Loki. Ömmu. Ömmu. Hattur. Hattur.
Taska. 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 Perra. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Baka. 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 Grípa. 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 Badminton. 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 Munni. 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 Ódýr. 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 Tilstaðar. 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 Þurrt. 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 Taska. Taska. Bera. Bera. Aftur á bak. Aftur á bak. Baka. Baka. Grípa. Grípa. Badminton. Badminton. Munni. Munni. Ódýr. Ódýr. Tilstaðar. Tilstaðar. Þurrt. Þurrt. Olboa. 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 Yfir. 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 Ungur. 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 Vaxa. Vaxa. Vaxa.
Vaxa. Köttur. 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 Fingur. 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 Nomme. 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 Vinnur. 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 Fátækur. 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 Blár. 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 Olboa. Olboa. Yfir. Yfir. Ungur. Ungur. Vaxa. Vaxa. Köttur. Köttur. Fingur. Fingur. Nomme. Nomme. Vinnur. Vinnur. Fátækur. Fátækur. Blár. Blár. Grár. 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 Stutt. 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 Foreldrar. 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 Sjá. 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 Refur. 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 Kalt. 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 Matur. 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 Athuga. Athuga.
Athuga. Athuga. Stígvél. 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 Sterkur. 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 Grár. Grár. Stutt. Stutt. Foreldrar. Foreldrar. Sjá. Sjá. Refur. Refur. Kalt. Kalt. Matur. Matur. Athuga. Athuga. Stígvél. Stígvél. Sterkur. Sterkur. Lifa. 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 Kartöflu. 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 Bjóða. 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 Svaraðu. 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 Borða. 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 Svín. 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 Drykkur. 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 Súr. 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 Klára. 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 Minnisbók. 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 Lifa. Lifa. Kartöflu. Kartöflu. Bjóða.
Bjóða. Svaraðu. Svaraðu. Borða. Borða. Svín. Svín. Drykkur. Drykkur. Súr. Súr. Klára. Klára. Minnisbók. Minnisbók. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Nú. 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 Gult. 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 Háls. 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 Snúa. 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 Björn. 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 Blæs. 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 Fíl. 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 Mjög. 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 Skýjað. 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 Líta út. Líta út. Nú. Nú. Gult. Gult. Háls. Háls. Snúa. Snúa. Björn. Björn. Blæs. Blæs. Fíl. Fíl. Mjög. Mjög. Skýjað. Skýjað.
í kring í kring í kring í kring para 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 stanta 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 mjólk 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 svangur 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 skipta um skipta um skipta um skipta um Þunnt. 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 Telja. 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 Hestur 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 bók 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 Íkring. Íkring. Bara. Bara. Standa. Standa. Mjólk. Mjólk. Svangur svangur skipta um skipta um þunnt þunnt telja telja Hestur. Hestur. Bók. Bók. Fluga. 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 Hamingjusöm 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 Dóttir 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 fljótur fljótur fljótur
Fljótur. Þörf. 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 Sonur. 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 Hvolpur. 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 Leika. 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 Taka. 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 Loka. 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 Fluga. Fluga. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Dóttir. Dóttir. Fljótur. Fljótur. Þörf. Þörf. Sonur. Sonur. Hvolpur. Hvolpur. Leika. Leika. Taka. Taka. Loka. Loka. Veður. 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 Hundur. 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 Blautur. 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 Veikur. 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 Synda. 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 Teikna. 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 Skór. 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 Fótur. Fótur.
Fótur. Fótur. Skyrtu. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Veður. Veður. Hundur. Hundur. Blautur. Blautur. Veikur. Veikur. Synda. Synda. Teikna. Teikna. Skór. Skór. Fótur. Fótur. Skyrtu. Skyrtu. Á bak við. Á bak við. Byrja. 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 Hádegismatur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Dapur. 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 Ganga. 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 Tvöl. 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 Finna. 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 Hlaupa. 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 Teningar. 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 Klíantur. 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 Byrja. Byrja. Hádegismatur. Hádegismatur. Fara framhjá.
Fara framhjá. Dapur. Dapur. Ganga. Ganga. Tvöl. Tvöl. Finna. Finna. Hlaupa. Hlaupa. Teningar. Teningar. Blýantur. Blýantur. Steikja. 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 Skera. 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 Sulta. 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 Fyrirgefðu. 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 Lesa. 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 Fjarverandi. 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 Umferð. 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 Þykkt. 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 Blása. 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 Frænka. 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 Steikja. Steikja. Skera. Skera. Sulta. Sulta. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Lesa. Lesa. Fjarverandi. Fjarverandi. Umferð. Umferð. Þykkt. Þykkt. Blása. Blása. Frænka. Frænka.
Fylla. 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 Lítill. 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 Gott. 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 Vatn. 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 Vinna. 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 Tá. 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 Andlit. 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 Stemma. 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 Sætur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Fylla. Fylla. Lítill. Lítill. Gott. Gott. Vatn. Vatn. Vinna. Vinna. Tá. Tá. Andlit. Andlit. Stemma. Stemma. Sætur. Sætur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Stöðva. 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 Eftir. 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 Möyr. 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 Hæð. Hæð. Hæð.
Hæð. Pipar. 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 Grænmeti. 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 Grænn. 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 Elda. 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 Svartur. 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 Reiður. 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 Stöðva. Stöðva. Eftir. Eftir. Möyr. Möyr. Hæð. Hæð. Pipar. Pipar. Grænmeti. Grænmeti. Grænn. Grænn. Elda. Elda. Svartur. Svartur. Reiður. Reiður. Þumalfingur. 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 Breyting. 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 Pennaveski. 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 Stóraðir. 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 Gefa. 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 Bitur. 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 Hringur. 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 Höfrungur. Höfrungur.
Höfrungur. Höfrungur. Keyra. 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 Hratt. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Breyting. Breyting. Pennaveski. Pennaveski. Stóraðir. Stóraðir. Gefa. Gefa. Bitur. Bitur. Hringur. Hringur. Höfrungur. Höfrungur. Keyra. Keyra. Hratt. Hratt. Afsökun. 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 Föt. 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 Hlusta. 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 Örugt. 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 Brútt. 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 Stort. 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 Skólaframboð. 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 Ljón. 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 Starf. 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 Hvenar. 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 Afsökun. Afsökun. Föt. Föt. Hlusta.
Hlusta. Örugt. Örugt. Brútt. Brútt. Stórt. Stórt. Skólaframboð. Skólaframboð. Ljón. Ljón. Starf. Starf. Hvenær. Hvenær. Gráta. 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 Fá. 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 Kanína. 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 Læra. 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 Hjálp. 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 Óhreint. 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 Út. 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 Falleg. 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 Krít. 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 Falla. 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 Gráta. Gráta. Fá. Fá. Kanína. Kanína. Læra. Læra. Hjálp. Hjálp. Óhreint. Óhreint. Út. Út. Falleg. Falleg. Krít. Krít. Falla. Falla.
Hava. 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 Dyrnar. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Glóm. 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 Höggva. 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 Nota. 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 Með. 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 Slæmt. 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 Ungfrú. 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 Rétt. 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 Hafa. Hafa. Dyrnar. Dyrnar. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Glóm. Glóm. Höggva. Höggva. Nota. Nota. Með. Með. Slæmt. Slæmt. Ungfrú. Ungfrú. Rétt. Rétt. Tönn. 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 Nautakjöt. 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 Samloka. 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 Fara. Fara. Fara.
Fara. Bæði. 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 Erfitt. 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 Sykur. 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 Klukka. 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 Kenna. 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 Hrísgrjón. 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 Tönn. Tönn. Nautakjöt. Nautakjöt. Samloka. Samloka. Fara. Fara. Bæði. Bæði. Erfitt. Erfitt. Sykur. Sykur. Klukka. Klukka. Kenna. Kenna. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Frábært. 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 Morgunmat. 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 Selja. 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 Hönd. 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 Svínakjöt. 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 Bet. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Eldrús. Eldrús.
Eldhús. Eldhús. Fein. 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 Auðvelt. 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 Frábært. Frábært. Morgunmat. Morgunmat. Selja. Selja. Hönd. Hönd. Svínakjöt. Svínakjöt. Veit. Veit. Horfa á. Horfa á. Eldhús. Eldhús. Fein. Fein. Auðvelt. Auðvelt. Black. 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 Skriva. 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 Tígristýr. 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 Bros. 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 Ríkur. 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 Hvíld. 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 Mús. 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 Sofa. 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 Thans. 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 Canary. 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 Black. Black. Skrifa. Skrifa. Tígristýr.
Tígristýr. Brós. Brós. Ríkur. Ríkur. Hvíld. Hvíld. Mús. Mús. Sofa. Sofa. Dans. Dans. Kennari. Kennari. Maga. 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 Kennslustofunni. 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 Tilfinning. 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 Vilt. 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 Frændi. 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 Hittast. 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 Deyja. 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 Mála. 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 Pils. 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 Porca. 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 Maga. Maga. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Tilfinning. Tilfinning. Vilt. Vilt. Frændi. Frændi. Hittast. Hittast. Deyja. Deyja. Mála. Mála. Pils. Pils. Borga. Borga.
Fyrstur. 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 Gafal. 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 Tala. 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 Pinta. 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 Lof. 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 Sitja. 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 Segðu. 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 Gamall. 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 Stól. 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 Reiðhjól. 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 Fyrstur. Fyrstur. Gafal. Gafal. Tala. Tala. Binda. Binda. Lof. Lof. Sitja. Sitja. Segðu. Segðu. Gamall. Gamall. Stól. Stól. Reiðhjól. Reiðhjól. Segja. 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 Kaupa. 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 Höfðingja. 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 Læknir. Læknir. Læknir.
Læknir. Bítu. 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 Önd. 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 Jakka. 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 Skilja. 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 Gott. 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 Brauð. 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 Segja. Segja. Kaupa. Kaupa. Höfðingja. Höfðingja. Læknir. Læknir. Bítu. Bítu. Önd. Önd. Jakka. Jakka. Skilja. Skilja. Gott. Gott. Brauð. Brauð. Lexia. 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 Hoppa. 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 Ita. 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 Ensog. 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 Fjölskylda. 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 Koma. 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 Trepa. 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 Saltur. Saltur.
Saltur. Saltur. Kýr. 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 Litur. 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 Lexia. Lexia. Hoppa. Hoppa. Ita. Ita. Ensog. Ensog. Fjölskylda. Fjölskylda. Koma. Koma. Drepa. Drepa. Saltur. Saltur. Kýr. Kýr. Litur. Litur. Froskur. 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 Lögreglumaður. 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 Niður. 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 Heimsækja. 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 Áhyggjur. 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 Hlátur. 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 Íþróttir. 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 Kvöldmatur. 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 Klæðast. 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 Fótbolta. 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 Froskur. Froskur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Niður.
Neður. Heimsækja. Heimsækja. Áhyggjur. Áhyggjur. Hlátur. Hlátur. Íþróttir. Íþróttir. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Klæðast. Klæðast. Fótbolta. Fótbolta. Draumur. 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 Benda. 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 Brjósti. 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 Reyna. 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 Takk. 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 Langt. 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 Á. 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 Ein. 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 Brjóta. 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 Dýragarðinum. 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 Draumur. Draumur. Benda. Benda. Brjósti. Brjósti. Reyna. Reyna. Takk. Takk. Langt. Langt. Á. Á. Ein. Ein. Brjóta. Brjóta. Dýragarðinum. Dýragarðinum.
Pusta. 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 Chova. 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 Ringja. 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 Halda. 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 Faðir. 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 Nemandi. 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 Lána. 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 Hvar. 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 Kjúklingur. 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 Tannlæknir. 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 Busta. Busta. Tjóða. Tjóða. Hringja. Hringja. Halda. Halda. Faðir. Faðir. Nemandi. Nemandi. Lána. Lána. Hvar. Hvar. Kjúklingur. Kjúklingur. Tannlæknir. Tannlæknir. Nef. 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 Ítla. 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 Rautt. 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 Skrifborð. Skrifborð. Skrifborð.
Skrifborð. Armur. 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 Hrópa. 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 Fiskur. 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 Geitur. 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 Póstur. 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 Þvo. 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 Nef. Nef. Ítla. Ítla. Rautt. Rautt. Skrifborð. Skrifborð. Armur. Armur. Hrópa. Hrópa. Fiskur. Fiskur. Geitur. Geitur. Póstur. Póstur. Þvo. Þvo.